Президент Назарбаевтың билік тармақтары өкілеттігін арттыру жөніндегі үндеуі Қазақстанның лайықты болашағын құру жолындағы қажетті реформа. Белгілі британиялық жазушы әрі журналист Ник Филдинг осылай дейді. Осындай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл мәселені халықтың талқысына дер кезінде салғанын құптап отыр. Әрі қазақстандықтардың бұл мүмкіндікті мүлт жібермейтіндігіне сенімді. Президент Назарбаевтың конституциялық реформа жөндегі ұсынысын қолдаймын. Бұл Қазақстанның өткеруге тұрарлық жолы деп білем. Бұл өткені демократияға апарар жолы. Мен бұл бастаманы құптаймын, және сіздердің ел үшін маңызды деп ойлаймын. Қазақстандықтар өз мемлекетін өзі басқара алатын мейірбан және демократ халық. Бұл өте жақсы өзгерістер болмақ.